tapok man ta darinig? Birthday ni Ray Ray. Wow, birthday ni Ray Ray. Ang imong prize Nick, unya na pagabot sa bisita na to nga gikan sa Disneyland Hong Kong. But before anything else, before ang program mo padayon, gang Loy, tinuod kayo. Spirit, amen. Lord, we are celebrating the second birthday of Raver. As we celebrate, Lord, tabangi mi nga successful among celebration karon despite lugar sa ulan. The Father, the Son, the Holy Spirit. Thank you very much, Ma'am Chelly, for the blessing of the food and the blessing to the to the birthday celebrant. I mean, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, River. Okay, paspaso na to. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, River. Mga kuya sa mga bisita ni River nga mga chikiting nga sila lang mag-asi sa pagkuha sa food sa lamisa para dito magkagubot. Kasabot ba mga mami o ati? Alawa, kasabot. Kaya kasi sa atong mga kids na pagkuha sa ilang pagkaon dito sa atong lamisa. Lingkod lang. Mga ati, mga kuya, mga mamis. Kinadatuan. Ako sa silang kaya nagkagubon sila. Hindi kayo bata. Oh, mo ni pagtawag ni Maminaw na siya! Next! Kulangan na sila! Tuman diri na. Oh, mo ni sa pagtawag ni model, nagilaka siya. Ilo ma! Istoryadik! Balik ba? Adel! Istoryahan siya, nabutang na kong telepon. Mama!
Tilolot! One, two. Hala, gamay na nag-answer. Kinsay nag-birthday? Raver. Okay, Raver will stay at the center. Okay, now mag-sing tayo yung tawag happy birthday. Now, are you ready to sing? Joy, Joy! Ay, hinay kayo. Are you ready? Okay, ready together with the music. Then mag-clap sa hands, ha? Clap hands long. Yeah. Hello, naman. Okay, ready? Tanan kanta! Okay, two more pa. Ikadua pa, ha? Okay, ready? Go! Happy one more! Okay, now everybody say happy birthday, Raver. Si Tita din mag-answer. Come here, Tita. What's your answer? Thank you, kids. Everybody clap your hands. Okay. Kailangan pa ingon natin Pinky dance. Dance na yung tanan na. Dream! Go, Sayaw! Okay. Group yourselves into 7. 7. Go! 7, dali! Hala ka, hala. Sige, group 7, dali.